Мчыбжьык аԥхьа Тҟәарчал иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны амҩадуқәа ҩба Ахақәиҭра апроспекти Горки мҩадуи рҿы игылоу аҩнеихагылақәа ҩба рхыб аԥша ихнашәеит. Ҩнык ахыб ахнахит, егьи аҩнаҿы излахыбыз ашифер ԥнаҽит. Иахьазы амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа ықәыргахьеит, аҩнқәа рхыб аахәаны ишьҭоуп. Аусзуҩцәа аҩнқәа рхыбразы аҽазыҟаҵара иаҿуп, иаархәаз аҩны маҭәахә ахыб ахь ихаргалоит. Ахыбрақәа ақәа ркылымсырц азы аамҭала амшьымбақәа рықәырҵеит. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа иажәақәа рыла, аҩнқәа рхыбра иаҵанакуа ахарџь ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьуп. Ус иуԥхьаӡозар, иҳанаҭаз ааха, абас 10 миллион иҭәуп абарҭ аҩнгьы ахыбра ҟауҵарц азы. Иахьақәнахыз ыҟоуп, иахьақәнамхыз ыҟоуп. Азыҳәаны, ус ақәра уиаҟара ирԥырхагаӡам. Нас, ахыб иақәҳаршәит, аберзент ҳәа зҿу хагалан, уи азыҳәаны, хәыҷык ауаа рыԥсы ирнагартә иоуп, аамҭақәа ҟалаанӡа, ахыбра иалагаанӡа ирԥырхагамхартә аан. Аҩнқәа рхыб азҵаара мышқәак рыла иӡбахозар, Тҟәарчалтәи аџьармыкьа анаартхо аҳәара уадаҩуп. Тҟәарчалтәи аџьармыкьаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагахьан хәышықәса раԥхьа. Ахыб хыбуп, акы ахьырҭиуа аҭыԥқәа хагаланы ишьҭыхуп, аха аџьармыкьа иахьа уажәраанӡагьы аус ауӡом. Инагӡоу аусурақәа ирыхҭынҵоуп 10 миллионк, уажәы ишыҟоу иааныжьны урҭ рхыркәшаразы 3 миллионки бжаки аԥара аҭаххоит. Асмета мазеины ишьҭоуп. Тҟәарчал араион ахада излаҳаиҳәаз ала, ҩымз рышьҭахь аџьармыкьа аартхоит, аха ирацәоуп уи анаҩсан иҟаҵатәу аџьармыкьа ашҭаҿы, ԥасатәи аргылаҩцәа апроект аҿы иадмырбаз аусурақәа. Иара аргылашьагьы хәыҷык ихьанҭаны иҟаҵоуп. Ауаа иахьыҵагылоу ансамшан ицәгьоу аԥша асуеит, ақәа ауеит азыҳәан, иаҭаху убра ҳәа иазырԥхьаӡоит аспециалистцәа ишырҳәо ала, асаркьала иҟаҵатәуп, аџьармыкьа акәшамыкәшама иҟоу ахыбрақәа ԥсахтәуп. Сара сгәы иаанагоит, мызкы-ҩымз рыла ирылагӡаны аџьармыкьа аусура иалагап ҳәа ишыҟоу. Ианалгалак аџьармыкьа ҟаҵаны, арахь абри ахаша-хәаша, амҽыша ҳәа абри аҭира ҳәа анышьҭоу аџьармыкьа ус ануаҳәа, убысҟан абрахь иаалартә, убас хықәкыс иҳамоуп иҟаҳҵап ҳәа. Иахьазы ԥаса ари аџьармыкьаҿы аус зуаз рыбжеиҳараҩык Галеи Очамчыреи рџьармыкьақәа рҿы аус руеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәзар, ахәаахәҭра ҳәа уахь ицоит. Аџьармыкьа амшқәа ҳәа иԥхьаӡоуп ахаша, ахәаша, амҽыша. Абарҭ ижәбо аҭыԥқәа рҿоуп ихәаахәҭуа аӡәык-ҩыџьак акы ахьырҭиуа. Ауаа зықәгылаӡом, ақәа анауа, ақәа рҿакәкәа игылоуп, гыларҭа рымам. Ақәа рылалоит рыцҳа, рымаҭәақәа анахь-арахь ирыманы иҩуеит. Иҟарҵари? Аригьы аартышьа ҟамлеит. Иаартызҭгьы здыруада, џьара рхы ныҟәыргарын. Рхы зланыҟәыргари? Аџьармыкьа аусура иалагар шәҩык инарзынаԥшуа аусутә ҭыԥла еиқәыршәахоит. Тҟәарчал араион зегь ззыԥшу, аха иахьа уажәраанӡагьы иаартым обиектны иаанхоит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа, иара 11 қыҭа рымаҵ аулоит. Ахәышәтәырҭа 2017-2019 шықәсқәа рызтәи аинвестициатә программа иалан. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы имҩаԥысуа аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит уҳәар алшоит, аргылаҩцәа аҵыхәтәантәи русурақәа ирҿуп. Иҟаҵам, иаагамгьы ыҟоуп, нас абри аппаратура ҳәа зышьҭоу макьана иаҳзымаац ауп, скорая помощь ҳәа иахьашьҭоу уа иалымгац, нас иҟақәа рацәоуп иҟаҵамкәа, аха сгәы иаанагоит, абри амза нҵәаанӡа иҳадаҳкылоит. 250 миллион азоужьҭны убри ашьҭахь 50 миллион еиҳаны еиҭах ирызтәеит аҟаҵара азыҳәан. Аӡәӡәарҭа, акрыфарҭа, скорая помощь, морг ҳәа зышьҭоу убырҭ ҟаҵаӡамызт, нас аҩынҵҟа, нас абыркьыл ықәгыламызт, егьықәын, нас иҟаҵамыз рацәан. Рацәан убри аҟынтәи, уажәы, уажәшьҭа уҳәартә ыҟоуп, иҟаҵоуп, уҩналаргьы ула ргәырӷьаратә иҟоуп. Тҟәарчал араион ахада иажәақәа рыла, Урыстәылеи Австриеи рҟынтәи аинвесторцәа ирзыԥшуп арацәа ацхра аус аиҿкааразы. Иара уи адагьы атурист маршрутқәа рацҵаразы аицәажәарақәа мҩаԥысуеит Аԥсны Ахадеи араион ахадеи рыбжьара. Тҟәарчал араион арҿиаразы апланқәа ҳамоуп, ҳгәы иаанагоит урҭ аԥсҭазаара иаларҵәахап ҳәа азгәеиҭоит Исидор Дочиа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.